بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шун, мехка, эфире «Иман» яха программа. Тахан вай программе вай кийчдаь хаттарашта жоп дала студе венна ва Инаркъера имам Евлой Хажмурад. Хажмурад, марша воагӀалва. АллахӀа беркате долда хьа хьалхавар. Амин. Хажмурад, укх РабиӀул-Аввал бетта чухь вай дӀадоладаьр дар кхы пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, вувцаш дола хаттараш, царна жоп луш. ХӀанз а жоп луш ловргдар сона, наха царна пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, къинтӀера валар мишта хиннад юххьанца. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Амин. Дала цу пайхамара шафаӀатах ма доахалда вай, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ер бутт Дала беркате болба бусалба наха. Эггара хьалха Къуръан чухь дӀа цу аят дессача хана, Къуръан чу Дала йоах: «خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين». Аьнна, из аят дессача хана пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьлар йоах Жабраил малайкага: «يا جبريل، ما تأويلها؟» аьнна. Цу аята таъвил фуд, маӀан фуд цун аьнна аьлча, Жабраил малайко аьлар, Ӏалайхи ссалам, шийна хац аьнна аьлар цо йоах, сай Даьлага аз хатталца, ховш волчунга хатталца. Хац сона аьнна, дӀа а даха юхадеча Жабраил малайко аьлар, Ӏалайхи ссалам: «إن الله يأمرك أن تصل من قطعك وتعطي من حرمك وتعفو عمن ظلمك», аьнна аьлар цо йоах. Цу аята маӀан да хьона, лакхе волча Дала амар ду хьога, хьайца гаргало хоадаеш сагаца гаргало дӀахотта йоах хьога. Хьайна зулам хьадаь волаш вола саг вий из, хьайнга доккха моллагӀа зулам дале, къинтӀера вала йоах хьога. Хье ца луш вита саг вий, хьайна дезача хана хьо тӀавахача, масала, хье ца луш вита волаш вола саг, цу сага, цунна эшаш хьашт этташ дӀале йоах хьога. Из кхо чулоацам болаш да цу аята маӀан аьнна, аьлар Жабраил малайко аьнна, Ӏалайхи ссалам, из къамаьл хьехаду жайнахь. ТӀаккха уж кхо куц аьннад Ӏаламнаха, хӀанз вай Ӏодийца дола кхо куц, сий долаш волаш вола саги, ялсмален ахӀло хургволаш вола сагагахь мара гулларгдац аьннад. Иззал сий долаш дола, овлияашкахь, Дала дика деш нахагахь гуллуш дола сифаташ да уж аьннад, уж вай Ӏодийца долаш дола кхо хӀама. ТӀаккха къинтӀера валар яхаш дола хӀама Къуръан чухь Дала вай тӀадехаш долча хӀамаех хӀама да. ЦаӀ, шоллагӀа, пайхамара дукха къамаьлаш ма доагӀий цу хьакъехьа, Ӏалайхи ссалату вассалам, из къинтӀера воалаш хилар. Пайхамар мишта хиннав аьлча, صلى الله عليه وسلم, ший дегӀаца хоттаденнача хӀамангахь чӀир эцаш хиннавац. Ший дегӀаца хоттаденнача хӀамангахь, дуненца хоттаденнача хӀамангахь эгӀазводаш хиннавац. Бакъда цунна хьарам хӀама деш бӀаргадайча, Даьла дина хьурматаш доадеш цунна бӀаргадайча, эгӀазводар из йоах асхьабаша. ДӀатӀахьежача хоалуш, бос хувцабеле, цӀевеле, иштта дий хьона, пхаьнаш хьатӀадехке, дӀа эскара кхерам луш вола саг вий, санна геттара дий хьона хьал хувцаделе хулар из йоах, хьарам хӀамаш бӀаргадайча, дина доазонаш тедаш, хьурматаш доадеш цунна бӀаргадайча. ДӀахо ший дегӀаца хоттаденнача хӀаман чӀир эцаш вацар из, къинтӀера воалаш вар пайхамар, صلى الله عليه وسلم, къинтӀера валара нах тӀабехаш вар из. Вай тарих хьаийцача, вай пайхамара сиратагахь, صلى الله عليه وسلم, хьежача, цун вахара наькъагахь вай хьежача, дуккха моттигаш я хьайоалае. Из къинтӀера ваьнна хилар, дуккха доккха шийна деш зуламашта къинтӀера ваьнна хилар. Масала, царех цаӀ вай йоалаеча, шортта чулоацам болаш, кхоачам болаш масал да из вайна. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Маккара араваьккха хилар ховш да-кх вайна. Из ди кхайкаде волавеннача хана. Цо яхар фуд: Даьла цаӀ ве, пайхамар бакъ ве, жӀаргашта гӀулакх дар дӀадаккха мара, из алар мара, цу хӀаман тӀехьа нах тӀабехар мара кхы бехк боацаш, кхы цо даь зулам доацаш, цо даь хӀама доацаш, из а цун асхьабаш етташ, Ӏетташ, баха ца буташ, Ӏибадат де ца буташ, шоай цӀенах баьха, шоай мехках баьха, шоаш Ӏобаь, шоаш хьалкхийна баьха йолаш йолча шоай мехках баьха, цига кхы Ӏе аьттув боацаш, Мадинатера ахӀлаш тӀаийца дӀавахав-кх пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цигара аравоалача хана цо аьнна дешаш, из масал долаш дешаш да вайна. Мел чӀоагӀа из Макка езаш хиннай цунна, мел чӀоагӀа из Макка еза лоархӀаш хиннай цо. Юха тӀавийрза аьннад цо: «Я Макка, хьол езагӀа моттиг кхычахьа я аьнна водац хьона со. Хьо ца езаш водац хьона со», аьнна, аьннад цо. Дог делхаш, бӀарг белхаш, из къамаьл даьд пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Сай наха хьона чура со ара ца воаккхаре, со дӀа а гӀоргвацар, хьона чура араваьнна дӀа а гӀоргвацар со, аьнна, иштта Мадинате дӀавахав пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цул тӀехьагӀа цхьа зама яьнна, пайхамара эскар хьадийба-дийба, хьасовдаьнна, пайхамара асхьабаш хьабийба-бийба, иман дилла дукха адам пайхамара тӀехьадаьнна, صلى الله عليه وسلم. Дала амар даь, Макка яккха аьнна юха, юха Макка чу пайхамар чувенача хана, صلى الله عليه وسلم, цу метте кераста нах хьагулбеннаб-кх уж пайхамара юхе, صلى الله عليه وسلم. Хьагулбенна, тхьовра цар дӀадаь латташ дола зулам. Цу пайхамара, цун асхьабашта доккха зулам ма дий цар даьр, цхьа моллагӀа зулам мичад. Из мел дола зулам дӀадаь латташ хилча, хӀанз тхьовра котт уж хиннаб, толам царгахьа хиннаб, низ царгахьа хиннаб, шоай аьттув болча хана зулам даьд цар. ХӀанз низ пайхамарагахьа ба, عليه الصلاة والسلام. Эскар, толам, деррига а, дий хьона, котваьнна пайхамар хьачувенав Макка, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха чӀир эцаргйолаш йолаш из халача, чӀир эца чӀоагӀа аьттув болаш ва-кх из. ТӀаккха цига гарга баха цу кераста наха, пайхамара хьесталуш хиннаб уж, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха пайхамаро аьлар царга, йоах: «ما ترون أني فاعل بكم», аьнна, аьлар цо, йоах. ХӀанз аз шоашта фу дергда аьнна мотт шоана? Шоашта царна малагӀа юкъмоттиг аз лоацаргья аьнна мотт шоана? Аьнна, пайхамаро хаттар дича, цар аьлар, йоах: «خيرا», дика дергда аьнна мотт тхона, Ӏа дика дергда аьнна мотт тхона. ХӀана, хьалха эггара къахетаме долаш йола гаргало я цар цу юкъе хьоахаеш. Из гаргало йоллашехь юкъе тхьовра зулам даь ара ма ваьккхавий цар из. ХӀанз йоах цар: «أخ كريم», йоах. Тха сий долаш вола воша ва хьо, йоах. «وابن أخ كريم», тха сий долаш волча веший воӀ ва хьо, йоах. Тхона-м Ӏа тхоашта дика дергда аьнна мотт. Из аьлча, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, кӀен долаш дола хӀама: «اذهبوا فأنتم الطلقاء», аьннад цо. Дале дӀагӀо, маьрша да шо. Аз мукъа дитад шо, маьрша дитад шо. Шоана бекхам бац аз, шугара чӀир эцац аз. Цхьаккха шоаца бекхам бар оагӀорахьа, цхьаккха хӀама дац, маьрша да шо, аьнна, дӀабахийтаб уж пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха кӀен долаш долча дешаи, яь йолаш йолча Ӏоттараи, цхьацца дунен, дий хьона, вахара юкъе хоттаденна долча хӀаманцеи, лоалахой шоайла а, гаргара нах шоайла а, юртахой шоайла а, мехкахой шоайла а къинтӀера ца боалаш мишта хургба, цхьа укх дуненца хоттаденнача хӀаманца. Иззал, дий, шийна хӀама тӀаоттадаьчул тӀехьагӀа из пайхамар, صلى الله عليه وسلم, иззал цо масал вайна хьахьекха хилча. Цул совнагӀа дӀа Ухьуде тӀом болча хана пайхамара церг кегъеш, عليه الصلاة والسلام, цун юхьмарашта цӀий Ӏоудохийташ. Е болх ший пайхамар, шоай пайхамара тӀаоттадаь дола къам мишта даькъала хургда аьнна пайхамаро иззал оал а оалаш, керта човнаш еш, пайхамар веннав аьнна юкъе доалаш, صلى الله عليه وسلم. Иззал цун низ хиннача хана, иззал цун халахетар хиннача хана, пайхамаргара дийхар, йоах, цхьаболчар: «ДуӀа де царна», аьнна. Цу кераста наха, цу мушрикунашта, е зулам хьайна хьадеча наха, царна наӀалт оалаш дуӀа де царна. ХӀай Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, аьнначул тӀехьагӀа, цигача пайхамаро царна во дар ше ловш ца хилар, дий, хьагучадоаккхаш, во дар ца лар да-кх из къинтӀера валар, сага дикадар ловш хилар. «إنني لم أبعث لعانا», аьнна, аьлар цо, йоах. Со Дала наӀалт яхаш вайта вац. «إنما بعثت رحمة», со духхьал Дала къахетамца, къахетам бахьаш вайтав со. ТӀаккха царна дуӀа дир цо, йоах, наӀалт оалаш дуӀа де аьнна ма аьннадий цунга, дуӀа дир цо царна, йоах: «اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون». Везан Даьла, е са къам, е са нах нийсбелахь ераш. Иман, нийсдар, ислам, цунна кхетабе, цу хӀаман тӀа тӀаберзабелахь ераш, ховш бац хьона ераш. ХӀана аьлча, со элча волга ховре, дин фуд ховре, из хӀама цунах кхетам цар баларе, е хӀама сона тӀаоттадаьдац цар, кхеташ бац ераш, нийсбелахь ераш, кхетабелахь ераш аьнна, дуӀа дир, йоах, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха иштта, дий, масалаш дукха, дукха хьакхувла йиш йолаш, вай элча, صلى الله عليه وسلم, къинтӀера валар ший чӀоагӀа долаш хиннав, иштта къинтӀера даларна тӀехьа вай тӀадехаш хиннав. Сутара деш. Хаджмурад, вай пайхамар, عليه الصلاة والسلام, дегӀа тӀехьа хинна вале а, нахал тӀехьа хиннав-кх из майралгахьа, деналгахьа а. ХӀанз из дувца вайна ца ховш, цхьацца лаьца хӀама хьоахаде вайна, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, денал хиларгахьа мел чӀоагӀа хиннав аьнна. Денал, майрал моллагӀа долаш дола сифат хьалаьцача, масала, камаьршо вай хьалоаце, денал вай хьалоаце, Ӏибадат хьалоаце, хозал хьалоаце, майрал хьалоаце, моллагӀа долаш дола куц хьалаьцача, Дала мел кхеллача халкъал эггара лакхагӀа хиннав пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Дала ше кийчваь, Дала ше кийчварга хьежжа пайхамар ваь, эггара Дала ше хьа мел бахийтача пайхамарашта юкъера везагӀа вола пайхамар ваь, Дала ше кийчварга хьежжа иштта майра хиннав из. Кхыдола сифаташ хиннад цун. ТӀаккха майралгахьа пайхамар мишта вувц аьлча, صلى الله عليه وسلم, гӀазоташкахьа, цу ший асхьабаштеи кераста наьха эскара юкъе эггара хьалха волаш вар из, йоах. Эскараш ше дӀадугаш вар из. Эскара хьалха волаш вар из. ДӀа кхы болаш бола цхьацца, дунен эскарашта хьалха латташ бола нах санна, иштта жайнашка хьабелгалду из. Цхьаннахьа гӀала чу лачкъа Ӏо а хайна, амар даь ший асхьабаша гӀазот де дӀабохийташ вацар из. Цхьаннахьа кӀоагача лачкъа Ӏо а хайна, амар даь асхьабаш дӀабохийташ вацар из. Цхьаннахьа палаткаш, цхьан хӀамаш Ӏо а хайна, ший лачкъа-лачкъа шийна гонахьа дукха, дий хьона, лоравеш бола нах оттабаь, массайтта пардо шийнеи ший эскара юкъе йолаш амар деш вацар из. Пайхамар мишта вар аьлча, صلى الله عليه وسلم, ше ший дегӀаца цу эскара хьалхавоалаш вар из. ХӀанз масала, цу Ухьуде тӀом болча хана дукха нах беха-беха, дукха наха кхерам чу а бесса, дух оал цох, дий хьона, иштта кхерабалар, адам деха-деха, дукха нах дӀа-хьа байда-байда. Бусалба нах эшара гарга баха, иштта чӀоагӀа, дий хьона, хала хьал, хӀанз тхьовра аьннача тайпара, пайхамара чӀоагӀа керта човнаш еш, юхьтта цӀий Ӏодохийташ, церг кегъеш, пайхамар веннав аьнна юкъе доаллаш, صلى الله عليه وسلم, иззал моттиг эттача хана, пайхамар мискъал заррат миссел юхаваьнна вац. Масса йолча оагӀорахьа шийна хьатӀадетташ пхьорч долаш, Ӏоцаяьккхаш хьатӀадетташ уж пхьорч долаш, юха ца воалаш, вуха ца вухаш, керастангахьа букъ ца берзабеш, духьал лаьттав пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Цхьа моттиг яц тарихагахьа, йоах Ӏаламнаха, из пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цо из вад дӀаваха, цо ший тӀем юкъера кхеравенна вад из дӀаваха, керастангахьа цо букъ берзабаь, ког кӀоажо цо юхаберзабаь моттиг яц. Тарихагахьа саца цхьа моттиг яц. Цига денз цхьа тӀем говзалаш, тӀем говзалаш ма йий. Ший мога даь, дий хьона, цхьан тоабагара кхыча тоабага валар, юха ткъогволаш, юха тӀехьашка валар, яхаш дола хӀама шийна. ТӀем говзалаш ма йий. ДӀахо долча хӀаман керастангахьа букъ берзабаь, керастах кхеравенна, пайхамар тӀехьашка ваьнна, صلى الله عليه وسلم, цхьа моттиг яц. ТӀаккха Ухьуде иштта лаьттав пайхамар. Хьунайн яхача метте, гӀазот долча хана цу метте дукха абталаш беха бар, йоах жайна, абталаш яхар фуд аьлча, турпалаш болаш бола майра нах бий. Турпал яхар эрсий меттала герой яхар да-кх из, деций? Турпалаш болаш бола майра болаш бола нах беха-беха, дукха бараш байда а байда, иззал чӀоагӀа хало тӀакхаьчача хана, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, духьал латташ вар, йоах, байташ ешаш. Цу байташкахьа йоахар цо: «أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب», яхаш, уж байташ ешаш духьал лаьттар из, йоах. Со харцо йоацаш, шеко йоацаш, Дала вайта Даьла пайхамар ва, ибну Ӏабдул-МутӀалиба воӀ ва со, яхаш, виӀий воӀ вале, воӀ ший даь-даьга вехкаш. Иштта уж байташ ешаш пайхамар духьал лаьттар, йоах, عليه الصلاة. Вообще, Бану ХӀашим яхаш дола тайпа а, цӀа а, Хьамзат а, Ӏаьла а вай хьалъяьлча чӀоагӀа майра нах ма хиннабий уж, Хьасан, Хьусайн. ЧӀоагӀа майра нах хиннаб, жайно хьеха дукха. Царех сага тур бе доаллаш духьал латтача хана, мел дукха мара нах духьал ца латтара, уж Ӏовожалца царех саг вий, тӀехьашка валар, кхеравалар фуд ца ховш. Духьал латтараш мел дукха мара ца хилара, мел низ чӀоагӀа мара ца хилара, кхера ца луш, юха ца боалаш, из тур цар бе мел доаллача хана, тур бе доалладе царна мел могача хана духьал латараш аьнна. Иштта хьоабаь ба из пайхамара цӀа, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха иштта майрал, цун майрал Ӏали ибн Аби ТӀалиб, турпал Ӏаьла оал-кх вай цох, турпал хинна хиннав из. ЧӀоагӀа хинна хилар, низ болаш хинна хилар, цхьа ший къаьстта лаьрхӀа ший тур долаш ма хиннавий из Ӏаьла, Зулфакъар. ТӀаккха иштта чӀоагӀа волаш волча Ӏаьлас пайхамара деш дола тешал мишта да аьлча, صلى الله عليه وسلم, тӀом чӀоагӀа бенначул тӀехьагӀа цун тӀехьашка лечкъар тхо, йоах. Пайхамар вий, صلى الله عليه وسلم, цун тӀехьашка иззал хьалха латташ, иззал кхера ца луш, иззал, дий хьона, чӀоагӀа майра а вар из аьнна, иштта хьоахаваьв пайхамар, صلى الله عليه وسلم. عليه الصلاة والسلام. ХӀанз Ӏаьла хьоахаваьв уже, Хьажмурад, дӀайгӀа программашка ваха хьоахаваьв вар Абу Бакр Сиддикъ, Ӏумар, Ӏусман, Даьла раьза хилва царна. ХӀаьта хӀанз укх программе дӀа беггудеш лургдар сона из, турпал Ӏаьла Ӏали ибн Аби ТӀалиба цун даь-веший воӀа, из пайхамар везар мел чӀоагӀа хиннад. Из хьоахаде вайна цхьа моттигаш хьоахае. Даьла раьза хилва Ӏаьла, كرم الله وجهه. Ӏаьла пайхамар везар, صلى الله عليه وسلم, геттара чӀоагӀа хиннад. ЗӀамига волча хана денз цхьацца пайхамара цӀагӀа, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьакхеваь ма хиннавий из. Пайхамар ди кхайкаде волавеннача хана 10 шу даьнна, цун цӀагӀа хьалкхийна, хьалкхувш латташ хиннав-кх Ӏаьла. ТӀаккха из Ӏаьла цхьа Ӏаьла мара вац, كرم الله وجهه аьнна, асхьабашта юкъера. ХӀана аьлча, зӀамига волаш, воккха волаш, юхь Дала сий долаш йойла цун яха маӀан да-кх цун, сий долаш яй цун, сий долаш йойла цун яха маӀан фуд аьлча, жӀарга цӀи корта теха хиннавац. ЗӀамига волаш, воккха, хӀана аьлча, пайхамаро хьалкхевеш, пайхамара цӀагӀа хьалкхийна хилара, цу балхах лоравала бахьан этта хиннад цун, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Абу ТӀалиб пайхамара даь-воша дезал дукха болаш нах хиннав, саг хиннав из, тӀаккха къе саг хиннав из. Дукха дезал хиннаб, къе хиннав. ТӀаккха шоайла барт баь пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, иштта цхьацца болаш боаццана, бераш, да хьай ийца хиннача, ше леладе долаш цун новкъостал наькъа тӀа Ӏаьла вай пайхамара кхаьча хиннав, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха пайхамар цун везар мел чӀоагӀа хиннад аьлча, цхьа масал доаладича, масала, уж Мадинате дӀаболхача хана вай пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ас-Садикъул Амин ва хиннавий из, бакълувш волаш ва, тешаме волаш ва пайхамар. Из везачо, ца везачо кераста наха массане а цӀи йоаккхаш хиннай цо, хӀана аьлча, тешаме саг хиннав из. ТӀаккха из шоашта ца везе а, масала, цо яхаш дола хӀама шоашта тӀаэцаш беце а, вадаӀ оал цар, юха хьалургйолаш хӀамаш пайхамар волча Ӏоехкаш хиннай цар. ХӀана аьлча ше ма ярра эша а ца еш, инкарло а ца еш, элчано юхалургьяр ховш хиннад царна. ТӀаккха элча Маккара Мадинате дӀаводача хана вайна ма харра хьулваьнна дӀа ма вахавий из. ХьагӀача ваха цига кхо ди, кхо бийса даьккха, иштта хьулваьнна Абу Бакр из дӀаболхача хана, эггара тӀехьа юхе висар Ӏаьла ва. Из Ӏаьла, радияллахӀу Ӏанху, пайхамара метта Ӏовижав-кх из. Нагахьа санна из пайхамар, цар, из пайхамар вувш хуле, цун когаметта ший са дӀалуш, ший са дӀалуш, ший дегӀ дӀалуш болх ба-кх цо баьр беце. Цун когаметта Ӏовижав из. Ӏаьла юхе витар бахьан фу хиннад аьлча, Абу Бакр Сиддикъацеи элчанцеи дӀа ца водаш из юхе витар бахьан, тхьовра кераста наха шийга хьатийна йолаш йола, юхалург хьатийна йолаш йола хӀамаш лорае аьнна. Уж дӀайийкъа-йийкъа мара Ӏаьла хьавоагӀаргвоацаш. Хьажал, пайхамар нийсхо мел я, Ӏалайхи ссалату вассалам. ЧӀоагӀа, чӀоагӀа масал да хьона из. ХӀана аьлча, цар цу моастагӀаша араваьккха дӀаводаш ва из. Бохам, рузкъа, цар мел долаш дола хӀама, шоай кӀезига хьаийца хӀама деце, тӀормеча хӀамача, цу Макка дуса-дусаш дӀаболхаш бийш беце. Боллашехь, цун когаметта дӀахьоргья вай хӀамаш аьнна, кхы меттала дӀа ца хьош. Цар юхалург хьаенна йолаш йола хӀамаш Ӏаьлага аьннад пайхамара дӀайийкъа-йийкъе, тӀехьа воагӀаргва хьо Мадинате. Цига чу Абу ЖахӀал, уж, Абу ЖахӀало кийчдаь вӀашагӀделла хиннад-кх из, пайхамар вувргва вай, Ӏалайхи ссалату вассалам, хӀара тайпан цхьацца низ болаш вола зӀамсаг хоржаргва вай. ТӀаккха массане цхьан къонахчо тохаш санна тур Ӏотеха вувргва вай из. ТӀаккха цун цӀий дӀадекъалургда массадола тайпашта юкъе. ТӀаккха массадола тайпаш чӀир эца, Бану ХӀашимийца тайпан аьттув баргбац. А цхьанне вай из болх хьабой, дий хьона, уж майра нах ба, цар вайга чӀир эцаргья. ТӀаккха массане дӀа-хьа декъаргдолаш цӀий. Иштта вувргва вай из аьнна, Абу ЖахӀало баь барт хиннаб из. Из барт чакхбаккха аьнна, Абу ЖахӀал пайхамар саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам метта ваха дӀачуиккхача, цига Ӏаьла кораваьв царна хьа. ТӀаккха Ӏаьла вуц уже, пайхамар мичав аьлча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ӏаьлас шийна хац аьннад, пайхамар Абу Бакр дӀабаха хиннаб. Иштта ший са а, ший дегӀ а цу пайхамара хьалхара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дӀалургдолаш, иззал, дий хьона, дукха везаш хиннав-кх. Ӏаьла а хиннав, дӀахо шеко йоацаш кхыболча асхьабашта а хиннав пайхамар дукха везаш. Дала сахьат жумат баркал, хӀанз аз хьоахадаь долча пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, мел чӀоагӀа тешаме хиннав аьнна. Из мел шийна зулам даь дале, кераста сага хӀама из дӀадалар мел сихо еш хиннай аьнна. ХӀанз масал латташ йолаш да-кх, хӀана аьлча кераста сагагара хӀама хьадаккха ший цхьацца къамаьлаш ма хозий, мича беса даьккха хьадаккха йиш йолаш да яхаш цхьацца харц къамаьлаш да-кх уж. Баркал хьона, Хаджи-Мурад, вай хӀанз РабиӀул-Аввал бутт юкъе кхаьчаб кхер, бутт. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, везарца, байташца из хеставеш моттиг лелаю наха. ХӀанз из цхьаболча наха, да, ший бусалба хӀама тахка, ший хӀама цӀенде чам болча саго хоатт-кх, да, аз леладер нийса дий хьогӀ, харц да хьогӀ, дукха къамаьлаш ма хозий сона аьнна. ХӀанз из байташца пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, хеставар мишта да из белгалде вай? Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамар ший заман чухь, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу пайхамара шийна хьалхашка из байташца хеставаьв. Асхьабаш хеставаьв. ТӀаккха со ма хеставе, е байташца, е къамаьлаца, къамаьлаца хьатӀавета, байташца, со ма хеставе аьнна, пайхамаро аьннадац, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха хӀанз пайхамара заман чухь цхьаболаш болча кераста наха дин ӀотаӀадеш, динул ислам ӀотаӀадеш, пайхамар ӀотаӀавеш, Ӏалайхи ссалату вассалам, назмаш йоахаш хиннай, байташ йоахаш хиннай. ТӀаккха царна духьал байташ яха эттаб цхьаболаш бола асхьабаш, дин хестадеш, пайхамар хеставеш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Царна духьал байташ йоах, царех цаӀ хиннав Хьасан ибн Сабит яхаш. Цу Хьасанага аьлар пайхамаро аьнна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Бараъ ибн Ӏазибо дийца Бухаре хьадис да из. Цу Хьасанага аьлар цо, йоах: «اهجهم أو هاجهم وجبريل معك». Цар йоахаш йола, уж дин ӀотаӀадеш йола байташ йохаеш, царна духьал дин хестадеш, царна духьал юха байташ яха, еша уж байташ, ва Хьасан, Жабраил малайк хьоца да хьона. ТӀаккха ше хеставеш, цу Хьасано ше хеставеш байташ еш, цо ешача хана, из харцахьа хилча, из де йиш йоацаш хилча, Из хӀама ма де аьнна, дӀаадам дарий пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цул дика из ховргдолаш, из дӀаала декхар долаш ма вий из, дӀаала вайта ма вий из, тӀехьататта йиш йолаш вац, кхоана аргда аьнна, сахьте аргда аьнна, тӀехьататта йиш йолаш вац. Цул совгӀа КаӀб ибн Малик хиннав, КаӀб ибн Зухайр хиннав, Ӏабдуллахь ибн Равахьат хиннав. Уж асхьабаш пайхамар хеставеш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, байташ йийшай цар. Царех хийла из байтанча еш, байт еш волча сага пайхамаро ше хеставича шийна тӀера Ӏояьккха цунна аба совгӀата енна моттигаш я. Раьза волаш. ТӀаккха цул совгӀа пайхамара ший даь-воша Ӏаббас, радияллахӀу Ӏанху, цо пайхамар хеставаьв байташца, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Хурайм ибн Авс яхаш вола саго дувц из, Авс воӀ Хурайма. «كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم». Даьла Элчан юхе дар тхо, йоах, цхьан дийнахьа. «فقال له العباس». Ӏаббаса аьлар, йоах, пайхамарга: «يا رسول الله، إني أريد أن أمدحك». Из мадхь яхар дий, хоаставар. Из лафз да. «إني أريد أن أمدحك». ХӀай Даьла Элча, хьо хоаставе лов сона, байташца хьо хоаставе ловр сона. Пурам дехаш ва-кх из, веций? Пурам дий сона яха маӀан да-кх цун, хьо хоаставе ловр сона, хӀай Даьла Элча, аьлар цо, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Элчано аьлар: «هات لا يفضض الله فاك». Хьада, аьлар цо, Ӏоеша, аьлар цо, йоах, байташ, хьа хоаставе ше, хьай ала воаллар хьаала, Дала баге толхам ма йойла хьа. Цига иштта цо йийша, Ӏаббаса йийша байташ тӀехьара байт я-кх, масала: «أنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق، فنحن في الضياء وفي النور وسبل الرشاق نخترق», аьнна, байташ йоалаеш цо, йоах. Цу байта маӀан фуд: хӀай Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьо нанас ваьча хана, хьо дунен чу ваьннача хана, е лаьтта сийрдадаьлар, нуре хилар. ТӀаккха иштта хьа нураца, хьа нураца дуне сийрдадаьлар. Уфукъ яхар, горизонт яха маӀан, дуне, оагӀув, дуне, дуне сийрдадаьлар. «فنحن», тӀаккха тхо, «في الضياء», сердалон чухь да, «وفي النور», нуран чухь да, хьогара хьагучадаьнна долча. «وسبل الرشاد نخترق», нийсхо долаш дола наькъаш, цу наькъаш чу а денна, цу хьагучадаьккха нурага гӀолла дани, цу наькъашка дӀадолхаш да тхо. То есть маӀан фуд: хьо бахьан долаш нийсденнад тхо, хьо бахьан долаш керасталон боадон чура ислам нур чухь даьннад тхо, хьо бахьан долаш Дала дика даьд тхона, даькъала даьд тхо, нийсача наькъа тӀа оттадаьд тхо, яха маӀан да цун. Из маӀан долаш байташ йийшар, йоах, Ӏаббаса. Иштта цо йийшача, со хоаставе воалларий хьо, Ӏаббас? Воаллар. Байташ ешаш ма хоаставелахь со кхы, байташ ешаш яц цун со хоаставеча хана. Со хоаставеча хана къамаьл дувцаш, Дала ма хоаставаьвий пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамаро ше, аз куралла яхача хана, бакъда со иштта да, иштта да, ший куцаш ма дийцадий, Дала дӀаала йоах сога. Аз куралла яхаш дац, аьнна, ше хеставаьвий пайхамаро. ТӀаккха къамаьлаца хоаставар ше да хьа, Ӏаббас, ну, байташца со ма хоаставелахь, аргдарий пайхамаро со? Аьнна дац. Мукъарло даьд, икърар даьд цо. ТӀаккха пайхамара хьалхашка, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамар ше, вай аьннача тайпара дуккхача цун асхьабаша байташца хеставаьв. Из мегаш да, из байташца пайхамар хеставар яхар тахан селхан юкъе даьнна хӀама дац. Пайхамара заман чухь денз хьа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, юкъе даьнна, цу хана денз хьадоагӀаш хӀама да. Цул совгӀа Мадинатера ахӀлоша пайхамар тӀаэцача хана а, цар йийша тахан укх деррига Ӏаламо, бусалба Ӏаламо еша-ешаш латташ я-кх уж: «طلع البدر علينا». ТӀаккха хоза маӀан да-кх цар: «طلع البدر علينا من ثنيات الوداع». Саниятил вадаӀ яхача метте цу оагӀорахьара бутт хьакхийттар вайна. Пайхамар хьагучаваьннача хана йийшай цар, пайхамар дӀавоагӀаш. Саниятул вадаӀ яха моттиг я из, моттига цӀи я из. Цу метте пайхамар хьагучаваьнна, шоай пайхамар воагӀалга бӀарг тӀакхийтта хайий, цу хана йийшай из Мадинатера ахӀлоша: «طلع البدر علينا», бутт хьакхийттар вайна, «من ثنيات الوداع» яхача оагӀорахьара. «وجب الشكر علينا ما دعا لله داع». АллахӀага кхайкаш вар кхайкаш мел волча хана, цу АллахӀа из пайхамар вайтара шукр дар важиб да вайна. «أيها المبعوث فينا», йоах тӀаккха пайхамарга, йоах цар цо. ХӀай Дала тхога вайтар, тхона элча вайтар. «أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع». Хьайна мутӀахь хулаш болча белхаца венав хьо, динул ислам, хьайна мутӀахь хулаш болча белхаца венав хьо. «جئت شرفت المدينة». ХӀай Даьла элча, хьо венав, венав, хьо гучаваьннав, хьо укхаза вар ца е Мадинат Ӏа сий долаш яьй. ЛерхӀам баьб, сий даьд Мадинате. «مرحبا يا خير داع». ХӀай бусалба дина нах тӀабехаш мел болчарна юкъера дикагӀа вар маьрша воагӀалва. Маьрша воагӀалва. Яхаш, моаршал хоатташ, байташца пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хеста а веш, даггара кога тӀара кога тувса а луш, ракъсанца из болх баьб цар. Мадинате пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьачувоагӀача. То есть байташ, уж байташ ма йий, тӀаккха цига чу пайхамара уж байташ ма ешалаш, байташца со ма хеставелаш аьнна моттиг мичай. А бух из ба цун. Цул тӀехьагӀа ворхӀлагӀа дола бӀаьшере Ибн Дакъикъ аль-Ӏид, хьанафи мазхӀаба Ӏаламсаг. Ибн Дакъикъ аль-Ӏид, имам Бусири, Дала къахетам болба царех. Цар имам Бусири чу язъяьржа мо байташ, кхы царел тӀехьа язъяь яц цхьанне ма аьннадий Ӏаламнаха. Дуккханех язъяьй, дуккханех пайхамара байташца хеставаьв, ну, Бусири чу язъяьчул кхы тӀехьа язъяь йоацаш, иззал дий хьона чӀоагӀа болх баьб цо аьнна. Иштта цар язъяьй, пайхамар хеставеш, саллаллахӀу Ӏалайхи, байташ язъяьй. Цул тӀехьагӀа хӀанз цхьа 200 шу, 250 шу, масала, хьалха хинна волаш вола Жамалул-Лайл аль-Макки, пайхамара цӀенагӀа волаш, Макка чухь имам волаш хинна волаш вола Ӏаламсаг ва, воккха Ӏаламсаг. Воккха Даьла гаргара саг ва аьнна белгалваь. Жамалул-Лайл. Цо язъяь йолаш йола «Хьамдан лиман» яхаш йола байташ вай ешараш тахан. Кхы ераш еш, но уж дукхагӀа гӀоръяьнна латтараш уж я вай. Вай нохчий мехка, гӀалгӀай мехка дукхагӀа гӀоръяьнна латтараш уж байташ, кхы чахьа ма йий уж. ТӀаккха уж байташ вай ешаш яр чӀоагӀа хоза чулоацам болаш, хоза маӀанаш долаш байташ цу Жамалул-Лайл аль-Макки чу язъяьраш. Пайхамар хеставар сам иштта. А дӀахо дий хьона, пайхамар ваь ди белгалдаккхар. Из белгалдаккхар, эггара хьалха ше ваь ди белгалдаьккхар пайхамар ше ма вий, Ӏалайхи ссалату вассалам. Мишта даьккхад цо из? Оршот дийнахьа марха сенна кхоаб Ӏа аьлча, «ذاك يوم ولدت فيه», со шийна чухь, дунен чухь ваьнна ди да из, аьннад цо, цудухьа кхоаб аз. Хьабелгалдаьккхадий цо из? Даьккхад. Даьккхад. Бакъда, дӀахо дий хьона нах вӀашагӀкхетар цу дийнахьа белгалдаккхар, из ди вӀашагӀкхетарца белгалдаккхар, сагӀа даларца белгалдаккхар, Къуръан дешарца белгалдаккхар, пайхамара сират ювцарца белгалдаккхар, уж белхаш Ӏаламнаьха иджтихӀадаташ да. Бух пайхамара ше, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ше из хьабелгалдаьккха хилар бух латташ ма бий? Цо марха кхабарца белгалдаьккхад из, масала. ТӀаккха саго тахан оале, аз марха кхабарца мара белгалдоаккхаргдац, аз марха кхоабаргда, ай, бакъахьа да-кх, хьакхаба марха. Геттара дика да, хӀана аьлча пайхамара оршот ди марха кхоабаш хиннад. Марха кхабарца мара цо даьр мара ца а деш, иштта белгалдаккхар хьаде, цхьаккха духьало йолаш хӀама дац, харца дац, суннат да, дика да. Бакъда, из марха кхабарца белгалдаккхарах санна, сагӀа даларца белгалдаккхар, вӀашагӀкхетарца белгалдаккхар, сират ювцарца белгалдаккхар яхаш дола хӀама Ӏаламнаха иджтихӀадаташ да, мегаш да аьнна, умматах болча, дукхагӀа болча Ӏаламнаха хьабелгалдаь латташ да. Из хьарам долаш дола, харцахьа долаш дола бидӀат ца хилар, тувлавалара юкъе чудолаш дола бидӀат ца хилар, из тӀехьагӀа юкъе баьккха болх бале, хоза болх хилар, из вӀашагӀкхетар, из куц дий, ший бух-м пайхамара заманчу хинна ма хиннабий, а е бух хьаюкъе баьккха бале, из хоза болх хилар Ӏаламнаха белгалдаь латташ да. Лоацца аьлча, пайхамар хеставаьвий, саллаллахӀу Ӏалайхи, байташца хеставаьв. Тахан хеставар маьл болаш суннат долаш дий, маьл болаш суннат долаш да байташца пайхамар хеставар, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ӏохайша, масала, пайхамар вувцаш даха вай къамаьлаца, цо ер аьннадар, цо иштта ер де аьннадар, ер дита аьннадар, масала, бӀаргацӀацкъамаш иштта дар цун, юхь иштта яр цун, беллаш иштта яр цун. Пайхамар вувцаш даха вай Ӏохайша, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха харц хӀама деш мишта да вай? Из мо къамаьлаца Ӏа вувцаш санна, назам хьаяь, назманца хӀанз вай къамаьлаца дувцаш дола куцаш вай назмаца дийцад аьнна, цхьаккха цига маниӀ йолаш, из харцахьа долаш хӀама дац. А дӀа хьакхувлаш дола хьадис, массане дийшачо, ца дийшачо, мовлата духьал, пайхамар хеставара духьал хьакхувлаш да-кх из хьадис. «لا تطروني كما أطرت النصارى عيسى ابن مريم، فإنما أنا عبد الله ورسوله», аьнна, аьлар пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Со хеста ма велаш, аьнна, аьннад пайхамаро. Насараша Ӏийса пайхамар хеставарах тара, христианаш бий насараша, цар Ӏийса пайхамар хеставарах тара ма хеставелаш со. А цар Ӏийса пайхамар, именно Ӏийса пайхамар хеставарах тара аьнна, пайхамаро масал хьаоттадар. Цунах хьа ма доалий маӀан? БӀаьшерашка Ӏаламнаха хьакхетадаьр из маӀан ма дий цу хьадиса. МалагӀа маӀан да цу хьадиса? Ӏийса пайхамар мишта хеставаьв, из хеставарах тара аьнна, масал ма доаладаьдий цо? Со хеста ма ве аьнна, сацамаш сацав пайхамар цо. Из хеставарах тара ма хеставе со аьнна цо алар, из хеставаьв цар Даьла ва яхаш. Е Даьла воӀ ва яхаш, е кхаьннех кхоалагӀвар ва яхаш. Хеставаьвий цар из? Хеставаьв. ТӀаккха из болх цу балхаца со ма хеставелаш. Даьла куц, Даьла сифатех сона сифат ма лелаш. Даьла доазон чухь со хеставар хьалакх ма дахалаш. Даьла ва аьнна ма алалаш сох, Даьла воӀ ва ма алалаш, кхыдар ма алалаш. Из хеставарах тара ма хеставелаш со. Мишта хеставе веза хьо, я Расул? «فإنما أنا عبد الله ورسوله». Со дукха хьона Даьла лай ва, Даьла элча ва. Даьла элча ва, Даьла лай ва яха доазон чухь хеставелаш со яхар да из. Из могадаьд цо. ТӀаккха тахан Ӏа цох Даьла ва ца аьлча, Даьла воӀ ва ца аьлча, Дала лорадолда вай, субхьаналлахӀ, Кхыдарца керастанех яха дола хӀама ца аьлча, Даьла лай ва яха доазонча Ӏа пайхамар хеставеш хилча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Тахан вай хьаькъало хьалаьца а лаьца, вай хьаькъал дӀа а кхаьча, вай из пайхамаргахь, вай дика хӀама дӀааргда дац, цунгахь доацаш дола. ТӀаккха из хоастаргахь лакхдалар хилац вай. Хилац. Хилац, хӀана аьлча хьалац, майрал хьалоац вай, денал хьалоац вай, хозал хьалоац вай, хоза гӀулакх хьалоац вай, Ӏибадат хьалоац вай, камаьршо хьалоац вай. МоллагӀа долаш дола сифатех Ӏа сифат хьалаьца а лаьца, цу сифатагахь Ӏа из пайхамар, хьай хьаькъал дӀа мел кхоач, хьайна дика хӀама хьачу мел доагӀа Ӏа из хоаставича, цунгахь доацаш дола дика хӀама Ӏа дӀааргда дац. Дац. Иззал лакха да цун сифаташ. Иззал Дала иштта чӀоагӀа кийчваьв из. ТӀаккха вай тахан мовлат байт йийша пайхамар хоаставаьвар аьнна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Ӏохайша кӀезига цун сиратах цхьа дакъа дийца из хоаставаьвар аьнна, Ӏалайхи ссалату вассалам. Е байт йийша дий хьона из хоаставаьвар аьнна, Дала Ӏокхелла из хоаставаргахь вай доазонал тӀехьа дуллар долаш моттиг яц из. Наоборот, вай из хеставар ийша да, кӀалдиса да. Кхы а чӀоагӀа хеставе езаш вар из, кхы а чӀоагӀа вувца везаш вар из, кхы а чӀоагӀа байташ язъе езаш яр цунгахь, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа из хьадис дий, со хеста ма ве, из хеста Ӏийса пайхамар хеставарах яхаш дола хьадис, ший маӀан долаш, ший чулоацам болаш хьадис да, вай пайхамар хеставар белха духьал доагӀаш хьадис. ДоагӀаш хьадис дац. Даьла раьза хилва, Хажмурад, баркал. Баркал хьона хьавара, хьа низ ма кхаччалца хаттараш белгалдаьлар, Ӏаллахь раьза хилва хьона. Хьамсара мехкахой, экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп доахаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший дезар, вӀаший дашар волда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.